de Cormont dans l'enchaînement des S bleus, virage du raccordement. Alain Grand arrive en leader et attaque cette fois-ci, où on termine exactement avec le 20e tour et attaque les 6 dernières minutes de course. Top à l'instant, 20e tour, il reste précisément 15 avant la présentation du Grand-Bretonier. Alain Grand, Gérald Cormont séparé de 650 millième, un écart en tous les cas stabilisé. Gardener entre ces deux pilotes avec gros. À ce moment, Gérald Cormont là qui repasse à l'offensive, c'est très net, c'est vu dans la montée des grands descentes, qui n'a pas été cependant à ce moment été suffisamment long pour tenter de dépasser sereinement à l'expiration la 11 d'Alain Grand. Le duel à maintenant pour cadre virage de la Chapelle, jolie grande boucle à droite avec Alain Grand, une trajectoire un petit peu trop élargie, oui. Gérald Cormont a vu qu'il y avait faute de pilotage, c'est beaucoup dire, Alain Grand se défend, mais Gérald Cormont derrière est très très offensif. Il a failli provoquer de la part d'Alain Grand un écart de trajectoire qui aurait pu lui être fatal entre virages de la Chapelle et le virage du musée, mais ça n'a pas été le cas. Alain Grand a bien quitté le tir, c'est lui qui arrive toujours en position numéro 1 au virage du garage vert. Passage de ce virage, pas de dépassement, Alain Grand toujours en leader, Gérald Cormont là il est vraiment dans son pare-choc pour bénéficier au maximum de la prise d'aspiration. Ils arrivent de front au niveau du virage du chemin.